è diretto a Brescia, è in arrivo al binario 6. Attenzione! Allontanarsi dalla linea gialla. L'ambiente smart è in coda al treno. The Italo-High-Speed Train 8960 from Roma Temi to Brescia, with scheduled arrival of 3:38 p.m., is now arriving at platform 6. Please stand behind the yellow line. Smart Ambience is located at the rear of the train. Il treno regionale 17221.